Ӏумайр элчанна тӀехилира. Элира цо: «أنعموا صباحا, Ӏуьйре дика хуьлийла шу». Элчано элира: «Веза сийлахь волчу АллахӀа кхин а гӀоле долу маршалла хаттар делла тхуна. Ӏуьйре дика хуьлу, суьйре дика хуьлу, иза эша лелош дерг ду. Тхуна АллахӀа кхин а гӀолехь дерг делла». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш дерг салам далар ду. Салам даларел а гӀоле маршалла хаттар я Ӏадика йийцар дан а дац. Салам даларан дозалла, цуьнан маьӀна, цуьнан мах ца хууш верг бен хир вац, шега салам ма ло олуш, салам делча реза ца хуьлуш. И воккха валахь, жима валахь, стаг валахь, зуда ялахь, бен дац. Веза сийлахь волчу АллахӀа цуьнца вай сий дина долу маршалла хаттар ду салам далар. «قد أكرمنا الله بتحية خير من تحيتك يا عمير». Веза сийлахь волчу АллахӀа шу маршаллел а гӀолехь долу маршалла хаттар даларца тхан сий дина, боху элчано. Дуьххьара салам ло, цул тӀаьхьа хьайна лаахь Ӏуьйре дика а яра ахь, суьйре дика а яра ахь. Дуьххьара АллахӀа цуьнца хьайн сий динарг кхочушде. Хьан лерам беш, хьан сий деш, хьо вазвеш, АллахӀа салам далар делла хьуна, салам далар Ӏамийна хьуна. И кхочушдай, цул тӀаьхьа хьайна ма-тто Ӏуьйре дика а е, суьйре дика а е. Амма саламел хьалха Ӏуьйре дика йоккхуш верг я суьйре дика йоккхуш верг, иза Веза сийлахь волчу АллахӀа цуьнца шен сий динарг Ӏадда а дитина, цхьана хенахь мушрик наха лелийнарг хоржуш ву. Иштта Ӏумайра элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйре дика хила шу элира. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Ӏумайр, АллахӀа кхин а гӀолехь долу маршалла хаттар делла тхуна», элира.